Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi yessir ve la tuassir ve temimil hayr. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Selâmü aleyküm ve rahmetullahi ve berekâtuhu. Ve aleyküm selâm. Sayğılı cemaat, ürmetli musulmanlar! Qısmet olsa, yarın musulman taqvimine köre yañı yıl başlay, icriy yıl başını qayd etecekmiz ve Alla ömür berse, 1436-ncı senesine kirgen olacaqmız. İcret musulman tarihında, musulmanlarnıñ tarihında yılbaşı olaraq qabul etildi Hazreti Ömer Efendimizniñ zamanında ve bu bizge körsete ki, icret vaqiası pek müim bir vaqiadır. Eger müim olmasa edi, musulmanlar onı öz yılbaşı olaraq ya da öz tarihleriniñ, taqvimleriniñ başlanğıcı olaraq qabul etmez ediler. İşte bu sebep ile icret aqqında bazı bir şeyler añlatmaq, bazı bir noqtalarğa diqqat çekmek uyğun olacağını tüşündim. İcret nedir ve bizim bu icret adisesinden alacağımız ibretler, dersler neler ola bilir? Bunıñ aqqında siznen bugün laf etecekmiz, inşallah. Biz qırımtatar tilinde icret dep aytamız. Arapçası hicret, yani h harfı başına qoşula. Arapça bir sozdır ve icret demek insannıñ em beden olaraq, em til olaraq, em yürek olaraq bir şeyden uzaqlaşması manasına kele, kelime manası olaraq. Quran-ı Kerimde de bu luğat manasında keçe, yani v slovarnom smısle, bazı vaqıt qullanıla. Biz İslam tarihında icret dep, musulmanlarnıñ Mekkeden Medinege köçüp barması adisesini ifade etemiz. Esasında tilimizde de icret degende insanlarnıñ bir yerden başqa bir yerge köçmesi ifade etile. Amma İslam tarihında aytqanım dayın icret aytqanda, dep aytqanda bu 622-nci senesinde Mekkede yaşağan musulmanlarnıñ, Mekkedeki bu müşriklerniñ, yani putlarğa tabınğan insanlarnıñ zulmünden qurtulmaq içün Allahu Taalânıñ emrinen Medinege köç etmesi, köçmesi ifade etile. Daa evel icretler de İslam tarihında olğan edi. Peyğamberlikniñ beşinci yılında musulmanlar Habeşistanğa, yani Efiopiyağa köçken ediler. O vaqıt on eki adam olıp köçken ediler. Hazreti Osman ve Peyğamberimizniñ qızı, Hazreti Osmannıñ apayı Rukiye Anamız da onıñnen beraber edi, bu on eki insannıñ içinde. Bu peyğamberlikniñ beşinci senesi dedim. Buña İslam tarihında biset dep aytıla, yani Peyğamberimizge peyğamberlik kelgeniniñ 610 senesinde, 40 yaşında olğanda peyğamberlik vazifesinen şereflendirilgen edi. Demek ki, beşinci senesi olğanına köre, 615, yani milâdiy. Ondan soñ daa 80 kişige yaqın ekinci bir qafile, ekinci bir kervan köçti Mekkeden Habeşistanğa, Efiopiyağa. Bu icretler, amma kene de aytqanım dayın, icret degende bu Mekkeden Medinege musulmanlarnıñ endi 622 senesinde köç etmeleri daa çoq aqılğa kele. Kerimde icret etkenlernen alâqalı çoq ayetler bar. Peyğamber Efendimizniñ de hadis-i şerifleri bar. Men başta bir hadis-i şeriflerde musulman ve muhacirlerniñ bir tarifini sizge Peyğamber Efendimizniñ sözlerinen, hadislerinen aytıp bereyim. Muhacir degeni bu icret etken kişi demek. Demek ki, Mekkeden Medinege köçip barğanlarğa muhacir dep aytıla edi. Medinede Mekkeli muhacirlerni qabul etip alğan ve olarğa yardım etken insanlarğa da ansar dep aytıla edi, ya da ensar dep aytamız. Ensar, bu yardım etkenler demektir. İşte, musulmanlar aqqında Peyğamber Efendimiz şu şekilde ayta, El-muslimu men selimel-muslimune min lisanihi ve yedihi. Musulman öyle bir kişidir ki, qalğan başqa musulmanlar onıñ elinden, yani qolundan ve tilinden olarğa zarar kelmeyceginden emin olğan kişilerdir. El-muslimu men selimel-muslimune min lisanihi ve yedihi. Demek ki, musulman, yani bizler epimiz, Öyle bir insanlar olmaq kerekmiz ki, Peyğamber Efendimizniñ sözüne köre, başqa musulmanlar, bizim tışımızdaki başqa musulmanlar bizim elimizden ve tilimizden olarğa zarar kelmeyceginden raat olmaq kerek. Yani olar işanmaq kerek ki, bu kişiden maña zarar kelmez. İşte musulmannı Peyğamber Efendimiz bu şekilde tarif ete. Demek ki, bunıñ tersini tüşüngenimizde, bizim elimizden ya da tilimizden başqa bir musulman qardaşımızğa zarar kelecek olsa, biz özümizniñ musulmancılığımıznı bir sorğu-sualge çekmek kerekmiz. Muhacirlernen alâqalı Peyğamber Efendimiz şu şekilde buyura, El-muhaciru men hecera ma nehallahu anhu. Bu keniş bir manada Peyğamberimizniñ tarifi, dey ki, muhacir öyle bir insandır ki, o, Allahu Taalânıñ yasaq etken şeylerinden uzaqlaşa. Vaazın başında men aytqan edim, hicret demek, bu bir şeyden uzaqlaşmaq demektir. Ebet, icret vaqiasında biz musulmanlarnıñ Mekkeden, yani öz vatanlarından uzaqlaşqanını añlaymız. Amma, aytqanım dayın, Ayet-i kerimelerde ve Peyğamber Efendimizniñ hadislerinde icret sözü luğat manasında da bazı vaqıt qullanıla ve bu hadiste de biz bunı köremiz, Peyğamber Efendimizniñ tarifi, demek ki, tek Mekkeden Medinege köçip barğan musulmanlarnen sıñırlı qalmayıp, bütün musulmanlarnı içine alacaq bir şekilde tarif buyura. Demek ki, biz de bunıñ içine kiremiz, dey ki, Muhacir olğan, bu, Allahu Taalânıñ yasaq etkenlerinden uzaqlaşqan kişidir. Yani bu şu manağa kele, insanlar 622 senesinde icret ettiler Mekkeden Medinege. Endi olar icret savabını qazandılar. Bundan soñ endi bu manada icret olmaycaq. Amma icret savabını qazanmaq istegen kişiler ne yapacaqlar? Olar Allahu Taalânıñ yasaq etken şeylerinden uzaqlaşacaqlar. Demek ki, eger biz Allahu Taalânıñ yasaq etken, haram dep bizge bildirgen şeylerinden uzaqlaşsaq, biz de tıpqı o sahabeler, icret etken sahabeler dayın savap qazanırmız, inşallahu Taalâ. Peyğamber Efendimizniñ bir hadis-i şerifini daa mında hatırlatmaq isteyim. Dey ki, Fitne ve bozğuncılıq vaqtında ibadet etmek maña icret etmek kibiktir, dep buyura. İşte, qıyın vaqıtlarda, zor vaqıtlarda, fitne-fesat zamanında Allahu Taalânıñ emirlerini ve hususan ibadet emirlerini terk etmeyip, Elinden kelgeni qadar yerine ketirmege tırışqan insan kene de icret savabını qazanacaqtır. Bu, bir evelki ve bu hadisten añlağanımız şudır, icret savabını qazanmaq istegen Allahu Taalânıñ yasaq etken şeylerinden uzaq turacaq ve ibadetlerni yerine ketirecek. Men Habeşistan hicreti aqqında aytqan edim, anda pek meraqlı şeyler bar. Eger de vaqıt qalsa, men onlar aqqında da qısqadan tarif eterim, amma icret yapılğanı vaqıt ya da icretniñ birinci vaqıtlarında. yapılğan pek müim şeyler bar. Olarnı sizge qısqadan hatırlatmaq isteyim. Musulmanlar on üç yıl Mekkede yaşağan soñ, müşriklerniñ, andaqı kâfirlerniñ basqıları pek büyük oldı ve kün keçken sayın arttı. Ve o alğa keldi ki, musulmanlarnı köteklemege, öldürmege bile teşebbüs ettiler, tırıştılar. Raat-raat ibadet etmege, namaz qılmağa imkâniyet bermediler, toplanmağa, Quran-ı Kerim oqumağa, dinlerini ögrenmege imkân bermediler, fursat bermediler. Bu sebepten Allahu Teala bir çıqış olaraq musulmanlarğa bu icretni emir buyurdı. Musulmanlar öz mallarını, soy-sopunı, aqrabasını, vatanını, evlerini, bazıları horantalarını, çünki öyle horantalar bar edi ki, meselâ, bir aqayı, meselâ, musulman oldı, apayı olmadı, ya da apay-aqay musulman oldı, balalar, işte, büyük olsa, o, yigirmi, 30, 40 yaşında musulman olmadılar. Tizeleri, dayıları musulman olmağanlar bar edi. Demek ki, musulman olğanlar köçti, qalğan soy-sopı kene de Mekkede qaldı. Bu, elbette ki, ağır bir şeydir, yani soy-soplarıñ bir-birden ayırılması, mallarından insanların vazgeçip, evlerini terk etip kitmesi. Sizge bir dane misal bereyim, Suheyb bin Senan degen, Sinan degen sahabe bar edi. O, Mekkeniñ yerli halqından degil edi, o anda köçip kelgen edi. Ve daa soñra Peyğamber Efendimiznen tanışıp, İslamnı qabul etken edi ve o zengin bir insan olğan edi. Mekkege köçip keldi, anda yerleşti qorandasınen beraber, ticaret yapıp, bilesiñiz, Mekkede ticaret yapıla edi, anda böyle ziraat, yani selskiy hozâystvo yoq, çünki qumlıq bir yer. Ticaret yapıp bayağı zengin bir insan olğan edi. Ve mekkeliler oña çoq aqça borclu edi, demek ki, bekim mal bergendir, daa soñra parasını qaytarırsıñız dep, bayağı para oña borclu ediler. Bu icret emri kelgeni vaqıt, bu icret etmege etmek içün yolğa çıqqanda, mekkeliler bunıñ ögüni kesip toqtattılar, yani oña Başqa musulmanlarnen beraber Medinege kitmege keder ettiler. O da dedi ki, eger de men sizge bütün mal-mülkümni qaldırsam ve siziñ maña olğan borcuñıznı de bağışlasam, vazgeçsem ondan, siz meni ciberirsiñizmi? dedi. Olar da, Ebet, bu şartnen biz saña icret etmege izin berirmiz, dediler. Aysa, bütün malım siziñ olsun, dedi. Bu sahabe kitti. Peyğamber Efendimiz bunı işitken soñ dedi ki, Suheyb kârlı çıqtı, Suheyb kârlı çıqtı, dep eki kere tekrar etti. Körgeniñiz dayın, Allahu Taalânıñ emrini yerine ketirmek içün ve cemaattan ayırılmamaq içün, Peyğamberden artta qalmamaq içün bir musulman olğan Bu insanlar, sahabeler bütün mallarını bile bıraqıp Peyğamberimizniñ peşinden kitken ediler. Daa çoq-çoq misalleri bunıñ bardır. Medinege köçip kelgen soñ musulmanlar beş tane şey yaptılar. Men bütün tarihını sizge añlatmaycam, amma emiyetli kördigim bazı hususlarğa, bazı noqtalarğa diqqatıñıznı çekmege tırışacam. Beş tane şey yaptılar. Başta bir Medinege köçip kelgende, köçip kelgen soñ cami qurdular. Hatırlarsıñız, bu Medinede olğan Mescid-i Nebevi, Peyğamberniñ camisi, işte o vaqıt qurulğan edi. Peyğamber Efendimiz bizzat özü bu caminiñ qurucılığında iştirak etken edi ve taş taşığan edi. Bunıñ kinosı da bar, anda da bu körsetile. Demek ki, bu bir, başta bir Allahu Tealâğa ibadet etilecek yer qurdular ve musulmanlarnıñ toplanacağı bir yer inşa ettiler. Allahu Tealânı zikir etecekleri bir ev qurdular, cami qurması, birinci. Bunıñ içtimaiy noqtai nazardan da büyük emiyeti bar. İçtimaiy dedigim, sotsialnıy noqtai nazardan büyük emiyeti bar caminiñ. Ekinci olaraq, ekinci olaraq, Peyğamber Efendimiz. Mekkeden Medinege köçip kelgen musulmanlarnı Medinede olarnı qarşılap alğan ve yardım etken musulmanlarnen qardaş ilân etti, ağa-qardaş ilân etti. Oña İslam tarihinde muahat dep aytıla. Atta muhacirlerni de bir-birinen qardaş ilân etkeni olğandır. Buña daa men qaytırım, inşallah. Bu da pek müim bir adisedir. Üçünci olaraq, Peyğamber Efendimiz bütün musulmanlarnı saip çıqmağa emir buyurğandır. Degendir ki, bazı sahabelerge, Barıñız ve men musulmanım degen er kezni cedvelge alıñız, degendir. Yani perepis naseleniya keçirgendir. Zemaneviy tilnen aytacaq olsaq, bu üçünci yapılacaq, yapqan, yapılğan şey. Dörtünci olaraq, Peyğamber Efendimiz Medinede musulmanlarğa bir bazar qurdurtqandır, rınok qurdurtqandır. Onı da qısqaca, qısqadan añlatacam. Ve beşinci olaraq, Peyğamber Efendimiz musulmanlarnıñ lideri olaraq, musulman cemiyetiniñ bir başı olaraq Medinede yaşağan başqa qavım ve milletlernen oturıp, endi Medinede musulmanlarnen ğayrı-müslimler beraber nasıl yaşaycaq dep oturıp muzakere etkendir. Bu künlerce bu muzakere devam etkendir, bu obsujdeniye devam etkendir ve bunıñ neticesinde Medine vesiqası, Medinskiy dogovor dep bildigimiz bir dokument, bir vesiqa qabul etkendirler. Bu vesiqada olar musulmanlarnen musulman olmağanlarnıñ Medinede enden soñ beraber yaşama şartlarını qabul etkendirler. Bu şartlardan bir eki danesini aytıp bereyim sizge. Meselâ, degendirler ki, er kes serbest, yani hür bir şekilde, svobodno, öz dinlerini yaşaycaq, kimse kimsege basqı yapmaycaq. Bilesiz, Medinede Evs ve Hazrec degen eki dane arap qabilesi yaşay edi. Ve üç tane yahudiy qabileleri yaşaydı, ondan ğayrı hristianlar da bar edi. Ve, demek ki, er kes öz dinini yaşaycaq. Ondan soñ er kes öz şariatına köre areket etecek. Meselâ, eger de bir qabaatlı olsa, musulmanlar musulman şariatına köre bu mesele baqılacaq ve çezilecek, ceza kerek olsa, ceza berilecek. Yahudiler de öz kitabına köre, öz şariatlarına köre meselelerni, özara meselelerni çezecekler. Böyle bir şartlar qabul etilgen edi. Ondan soñ kimse bir-birine qarşı duşmannen birlik olmaycaq. Meselâ, eger de Mekkeden müşrikler, kâfirler kelse, musulmanlarnen cenk yapacaq olsa, Medinedeki yahudiler bu mekkeli müşriklernen birleşip, musulmanlarğa qarşı cenk yapmaycaqlar. Bu şart da bar edi. Ondan soñ Medine şeerini eger ucumğa oğrasa, beraber qorçalacaqmız, degen ve ilâhre daa başqa şartlar bar edi. Bunıñ içinde şu da yazılğan edi, eger de musulmannen musulman olmağanlarnıñ arasında belli bir tartışuv, añlaşmamazlıq olsa, meselâ, qavğa ettiler, kötekleştiler, cemiyet, bu er şey ola bilir, bunlar Musulmanlarnen musulman olmağanlar arasında, meselâ, yahudilerniñ arasında bir tartışma olsa, bu meseleni Peyğamber Efendimiz çezecek degen böyle bir şartlar da qabul etilgen edi. Endi qardaşlıqqa, daa doğrusı, bazar meselesine keleyik, bu rınok qurma meselesine keleyik, ondan soñ qardaşlıq aqqında qısqa bir şeyler aytırım. Medinede, aytqanımdayın, eki dane arap qabilesi bar edi ve İslamnı qabul etken bunlar edi, yahudiler degil. Yahudiler üç tane qabile edi, Benu Kaynuka, Benu Nadır ve ve bir qabile daa bar edi. Benu Kurayza. Arap qabileleri, yani musulmanlar daa çoq. topraqnen oğraşa ediler, hurma saça ediler, östürip onı sata ediler, ayvancılıqnen oğraşa ediler, işte deve, qoy baqa ediler, selskoye hozyaystvonen oğraşa ediler demek mümkün. Yahudiler de er zaman olğanı dayın daa çoq ticaretnen oğraşa ediler ve bazar olarnıñ maallelerinde yerleşe edi. Meselâ, Benu Kaynuka bazarı bar edi. Demek ki, şeerniñ bir qaç maallesinde, belli bir qısmında yahudiy qabileleri yerleşe ise, bazar olarıñ tarafında edi, olarıñ yaşağan şeerniñ tarafında edi. Peyğamber Efendimiz belli bir vaqıt keçken soñ, musulmanlarğa emir etti ve özleri yaşağan maallelerinde bir bazar qurdırttı olarğa. Çünki bazar demek, bu aqçılarnıñ aylandığı yer demek. Bütün tıştan kelgen kervanlar, mallar anda boşatıla ve anda satıla ve musulmanlar da anda barıp alış-veriş yapa. Bütün şeer anda alış-veriş yapa, demek ki, bütün aqçılar anda, finansovıy potoklar andan keçe. Bu pek strategik ve aqıllı bir adım edi. Peyğamber Efendimiz, demek ki, musulmanlarnen beraber olar bu finansovıy potoklarnı mından alıp öz taraflarına çevirdiler ve özleri kontrol astına aldılar. Bu pek müim bir mesele ve netice ibret alacağımız bir husus. Bizler ayrı bir bazar quramadıq, o ayrı bir mesele, elbette ki, yigirmi birinci yüzyılda, amma Peyğamberimiz o vaqıtte bu işni yaptı, biz bir parça artta qalamız. Ders degenim, bunlar degenim. Siz endi qarşılaştırıp, özüñiz parallel qurıp, bizim neler becerdigimiz ve İşte, 1500 yıl evel Peyğamber Efendimiz neler becerdi, onı özüñiz tüşünip tapıñız endi. Ekinci bir husus daa, siz o bazarnı, bilmem, endi men bazar dep aytam, onı siz birjanen de qarşılaştıra bilesiñiz, endi zemaneviy bu finans potoklarnı kontrol etme müesseseleri de bardır. Onı özüñiz tüşünip taparsıñız. Ekinci, mencesine pek müim olğan ve şu andaki künümizde de aktual olğan bir şey ve bütün bu, istese cami qurulması olsun, istese bazarnıñ qurulması olsun ve şeerde akimiyetni qolğa keçirmek, finans potoklarını kontrol etmeniñ temelinde yatqan eñ müim şey, mencesine, musulmanlarnıñ arasında ağa-qardaşlıq qurulmasıdır. Çünki eger de bir cemiyette birlik-beraberlik, ağa-qardaşlıq ve işanç olmasa, idarege itaat olmasa, yapılacaq bütün teşebbüsler, bir initsiativalar, bunlar muvafaqiyetsiz qalacaqtır, belli bir başarığa barıp yetmeycektir. Çünki bir birlik-beraberlik olğanı vaqıt musulmanlar birleşip ya da bir cemiyet birleşip, Qol qolğa berip, sırt sırtqa berip, yardımlaşıp bir şeyge nail ola. Amma eger de cemiyet içinde bir ayrılıq olsa, onlar ne qadar güzel ideyalarnen ortağa çıqsalar da, bir de bir şeylerge nail olmaları pek qıyın. Bunı epimiz pek yahşı añlaymız. Demek ki, Peyğamber Efendimiz cami qurğan soñ, eñ birinci yapqan şeyi de musulmanlarnı, Mekkeden köçip barğan muhacirlerni ve Medinede olarnı qarşılap alğan ensar dedigimiz musulmanlarnı ağa-qardaş yaptı. Bu böyle qolay bir şey olmadı. Peyğamber Efendimiz tabiat, ondan soñ içtimaiy vaziyet, sotsialnıy statusnı köz ögünde tutıp, bir-birine uyğun, kelişikli insanlarnı ağa-qardaş yapqandır ve 40, yañılmasam eger, 45-ke yaqın qoranta reisini ağa-qardaş ilân etkendir. Bundan meydanğa bir yardımlaşma keldi. Bunıñ aslında şu ihtiyacı, şu bir sebebi de bar edi. Mekkeli musulmanlar evlerini, aytqanım dayın, ev, barqını, soy-sopunı Mekkede qaldırıp, Medinege köçip keldiler. Demek ki, işte, bir atı üstüne ne qadar sığa ise, eki, üç çuval şi alıp yanlarına keldiler. Ve elbette ki, olarıñ yaşaycaq evleri yoq, qazançları yoq. Demek ki, ağa-qardaş yapılmasınıñ sebebi de şu, şu oldı ki, Medinede yaşağan yerli musulmanlar Mekkeden. Olarğa köçip kelgen musulman qardaşlarnı qabul ettiler ve öz evlerinde bir-eki dane oda berdiler. Olar da işte apayınen ya da bala-çağasınen kelgen o odalarğa yerleşti. Soñ mallarınen paylaştılar, mallarınen paylaştılar. Atta Medinedeki musulmanlar şöyle bir teklifnen çıqtılar Peyğamber Efendimizniñ ögüne, dediler ki, biz Bağça, bağnen oğraşamız, hurma saçamız, toplaymız, satamız. Bizim bağ ve bağçamıznı da Mekkeden kelgen musulman qardaşlarımıznıñ arasında paylaştır, dediler. Böyle bir teklifnen de çıqtılar. Peyğamberimiz dedi ki, Mekkeden kelgenler, olar bu ziraatnen, ösümliklernen oğraşmaq, oğraşmağa alışmadılar, olar bunı yapıp olamazlar. Onıñ içün, dedi, men bunı paylaştırsam yañlış olur. Aysa, dediler, Medinedeki musulmanlar şu şekilde yapayıq, Mekkeden kelgen qardaşlarımız bizim bağ-bağçalarımıznı sürsünler, yani qazsınlar ve sulasınlar. Biz ise saçarmız, östürirmiz ve soñ mahsulatlarnı cıyıp satarmız, kârını da ekige bölermiz, dediler ve bu şekilde añlaştılar. Körgenimizday, musulmanlar arası bu ağa-qardaşlıq, ağa-qardaşlıq bu derece fedakâr bir şekilde ceryan etkendir. Ezan-ı şerifni diñleyik. Sayğılı cemaat! Bunen alâqalı, ağa-qardaşlıqnen alâqalı bir ayet-i kerime oqup, vaazımnı bitirecem, inşallah. Allahu Teala Ali İmran suresi 103-cü ayetinde şu şekilde buyura, dey ki, Bunıñnen alâqalı, bu, muhacir ve ensar arasında qurulğan ağa-qardaşlıqnen alâqalı, musulmanlar arasındaki birlik-beraberlik ve ağa-qardaşlıq bağlarınen alâqalı. Estaizu billâh, Ve'tesimû bihablillâhi cemî'an, Ey iman etkenler, ep birlikte, cemaat olaraq Allahu Tealânıñ yipine sarılıñız, emirlerine sarılıñız. Ve lâ teferrakû, ayırılmañız. Vezkurû bini'metallahi aleykum, ve Allah'ın sizge olğan nimetlerini hatırlañız. İz kuntum a'dâen feellefe beyne kulûbikum, siz bir-biriñizge duşman olğanda, Allahu Teala siziñ qalpleriñizni birleştirdi. Bir-biriñizge nisbeten yaqınlıq ve yumşaqlıq, sevgi duyğularıñıznı, qardaşlıq duyğularını qalpleriñizge qoydı. Feasbahtum bini'metihi ihvanen, Allahu Tealânıñ nimeti sayesinde siz ağa-qardaş oldıñız. Ve bunıñ sebebinde, bunıñ neticesinde çoq işler başardıñız, duşmanlarıñızğa qarşı zafer qazandıñız, olarnı yeñdiñiz, küçlü oldıñız. Ve kuntum alâ şefâ hufratin minen-nar, siz ateş yanğan bir uçurım yanında olduğıñız taqdirde, fenqazekum minha, Allahu Teala sizni bundan, yani o tübünde ateş yanğan bir uçurımğa, propastke, tüşmekten sizni bu şekilde qurtardı. Yani eger de siz qardeşçe bir-biriñizge davranmağan olsaydıñız, Allahu Teala dey, siziñ vaziyetiñiz tıpqı ateş yanğan bir propustniñ içine tüşmek tayın olur edi, harap olur ediñiz epiñiz, duşmanğa yeñilir ve ezilir ediñiz. Kezalike yubeyyinullahu lekum ayatihi, Allahu Teala sizlerge ayetlerini bu şekilde açıqlay, leallekum tehtedun, ümit etilir ki, bundan ibret alır ve doğru yoldan ketersiñiz, dey. Allahu Teala hepimizden razı olsun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.